Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, khŏm dŭm ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng mơdŭ biă kơ tơlơi yet lê. Ruă ruê tơlơi mơthưr kơ bruă, tơlơi ƀing črông sai bruă gah tơpul Đảng Cộng Hòa hăng ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Yua anŭn tơlơi yet lê anai, amăng trang mạng Facebook ƀôdah YouTube kơ tơlơi ruă ruê ñu iâu cộng đồng người Việt. Tơlơi čun brơi kơ bruă cộng sản tơjuă ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh tơlơi video hăng tơlơi yet lê anai lĕ, abih bang ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh anai hiư̆m pă. Phương hướng hơdră kơ met wa ta dŏ čar Mi dih, kơ tơlơi ruă ruê, kơ bruă tự trị hă, ƀôdah ly khai. Ƀôdah kơ tơlơi tui cộng sản ñu tŭm tiăp tơlơi soh ayŏng adơi plơi pla ta lĕ lăm hmâo tơlơi pơtuh pơphao lăm lơ thun 6 blan 11 thun 2023 anai lĕ, ta ƀuh lĕ, hiư̆m pă. Dua boh anih trụ sở ƀơi anih tỉnh Đắk Lắk. Tui cộng sản ñu tŭm tơlơi soh ană ƀuôn sang Đêga anai lĕ khủng bố. Yua anŭn mơi hmâo sa črăn video, ƀing Đảng Cộng Hòa lĕ, tơlơi anŭn ƀu găl ôh, cộng sản ñu tŭm khủng bố. Yua tơlơi tŭm khủng bố anŭn lĕ, hiư̆m pă lĕ tơlơi khủng bố. Tui mơ̆ng pă nguyên nhân lý do kơ biă tơlơi pơtuh pơphao anai. Ñu ƀu thâo dơp dơp tui anŭn ôh. Yua anŭn ñu tŭm mă pơhiăp tui ñu kiăng pơhiăp. Tui anai ƀuh Yuan ñu pô yơh ayŏng adơi met wa. Ƀu tŭ ư lĕ kơ Đảng Cộng sản ñu ngă. Ƀai čê kơ mơnuih ƀuôn sang ta, Đêga ta pô. Anŭn hlâo kơmơi kiăng yet lê, ruă ruê, ih hmư̆ tŭm klôm dua boh djai anai, ta anai lĕ Yuan Cộng Hòa, Yuan ƀing Jrai ta lĕ, mơ̆ng anŭn lĕ, wa ơi Mơtut, hơčâo dơ̆ng lĕ ơi Siu Hlŏng, mŭt črông sai tơm kơ bruă, kơ tơlơi ruă ruê pơtuh pơphao anŭn, lăm thun 2023. Anŭn ta ƀuh klă ƀơi anih Đắk Lắk tơlơi yet lê anai. Lăng pĭt. Hiư̆m pă ta pơmĭn ta ƀuh tơlơi ruă ruê anai. Kal mơ̆, djơ̆ mơ̆. Chúng ta thấy rõ ràng chứng minh cho thế giới thấy người Tây Nguyên không có quyền tự trị bởi vì tất cả cơ quan hành chính được chỉ đạo từ Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, chứ không phải là người địa phương ta tự. Đây là điểm then chốt mà chúng ta nói với cộng đồng thế giới rằng là quyền tự trị của người Tây Nguyên bị áp bức rõ ràng trong cái sự việc xảy ra, không có một người nào sinh và lớn lên ở xã Ia Ktur hay Ia Piu hết. Ia Ktur, Ia Ktur hết nhỉ, ƀuh yơh. Thành thử kể từ giờ phút này, tôi góp ý với lại anh Nay Ron, với tất cả quý vị người Thượng là chúng ta nên nói rằng là quyền tự trị, cộng đồng thế giới, Liên Hiệp Quốc và nước Mỹ phải quan tâm đến người dân của chúng tôi. Người dân ở Đắk Lắk phải được gần gũi lãnh đạo phục vụ bởi những người Đắk Lắk thì mới hiểu được cái văn hóa địa phương, mới hiểu được tập quán phong thổ và địa lý. Đưa một ông Thanh Hóa, đưa một ông Hải Phòng vô thì làm gì mà biết được cái văn Yua tui anŭn ih ƀuh yơh, kơ tơlơi cộng sản ñu ngă ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ ih ƀuh yơh. Ñu mă mơnuih Thanh Hóa, mă mơnuih Nghệ An, ñu git gai ană ƀuôn sang Đêga ta ƀơi anih kring Đắk Lắk. Mơ̆ng anŭn ñu git gai djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn. Yua dah ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi phiăn người dân bản địa tại chỗ ta lĕ tơlơi hơdip arăng ngă hma. Tơlơi arăng lŏn ala arăng, čư̆ čan arăng anai yơh. Pơ ñu mơ̆ng Thanh Hóa ñu nao kiăng chiếm đoạt abih bang tăm yơh. Laih dơ̆ng yang tuh ia ƀâo brŭ ƀơi anih să Ia Mơta. Ƀơi anih anŭn. Yua tơlơi anŭn ta ƀuh hơdră tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Ñu găl mơ̆. Yua tơlơi anŭn ƀu găl ôh, Yuan ñu pô ñu ƀuh kăn găl lĕ, găl lĕ kơ bruă kơ ñu ngă anai. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm ră anai ană čơrơbê ta lĕ, ta ƀuh anai lĕ, ta ƀu kiăng truh hơdip Yuan. Tui hơnai ôh ñu tŭm ta, ta lĕ tự trị, ta hmâo tự trị ñu, ñu hơnai ñu trị, ƀing cộng sản ñu trị, abih bang kơ ta yơh ră anai. Anŭn kơ Đảng Cộng Hòa lĕ ñu kiăng ta tự trị đôč, ta tơlơi phi ƀơ̆ng bĭt ta hmâo kơ lĕ ta pô, ta phi ƀơ̆ng ta pô, wai lăng ta pô anŭn, ta ih hmư̆ tơlơi phiăn hiăp kơ. Ƀu dưi yua hăng tơlơi kơtư̆ pơhiăp ñu iâu độc lập ôh. Kiăng tự trị đôč. Yua anŭn ta pơmĭn lăng hơdră anai sa tơlơi găl mơ̆ ñu pơhiăp, pơhiăp ñu hướng kơ črăm kơ mă bruă đe ƀuôn sang Đêga ta lĕ anŭn kiăng tơlơi pơdah ƀơi anih cộng đồng quốc tế, kiăng thâo krăn kơ Đảng Cộng sản ngă prai kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ. Lăm lơ 6 blan 3 thun 2023 anai lĕ ta ƀuh anai ñu soh tơlơi phiăn luật quốc tế, lĕ soh tơlơi phiăn Đảng Cộng sản, ta soh tơlơi phiăn người dân bản địa, người dân tại chỗ. Yua anŭn ñu soh. Anŭn hơnai lu lĕ bản báo cáo, bản kháng cáo, kiến nghị kơ Đảng chính quyền Việt Nam. Kơ tơlơi djai kơ mơnuih ƀuôn sang Đêga ta pô, anŭn ƀing ñu anai wia, ơi Mơtut, hăng ơi Siu Hlŏng tơlơi ră tơlơi, mŭt tơlơi ră ruai ñu iâu cộng đồng người Việt tại Mỹ, kơ Đảng Cộng Hòa, tơlơi lĕ anai. Anŭn hmâo ta hmư̆ sa tơlơi yôm mơ̆ kơ tơlơi ruă ruê ñu công khai brơi abih bang bruă. Samơ̆ ñu lĕ ta, anŭn ta tŭ ƀơi anai lĕ ƀu ta ƀu hmâo lĕ ôh kơ tơlơi bruă độc lập, lĕ hăng tơlơi tự trị ưh. Ih ƀuh. Yua anŭn mơ̆ brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi anai. Thì địa phương của chúng tôi làm sao quý vị có thể giải thích cho chúng tôi, người cộng sản tôn trọng quyền tự trị, đó là cái điểm mà then chốt về pháp lý. Rồi, then chốt pháp lý đó. Thì đó, điều mà chúng tôi góp ý một cách chân tình trong lúc này, chúng ta đừng nhắc về vấn đề độc lập cho Tây Nguyên, không có lợi. Đó là vấn đề thứ nhất. Chúng ta chỉ nói rằng tất cả những ngôn ngữ Hà Nội biện hộ cho bao biện cho sự tự trị của họ là một sự lươn lẹo. Những người bị tử thương, chúng ta đem nhân chứng. Đúng, đúng, bây giờ mình đã. Quý vị cho tôi biết, có ông nào trong những người bị thương là người ở Đắk Lắk không? Đó là cái bằng chứng rõ ràng. Đây là sự xung đột. Yua mơ̆ ñu lĕ anai ƀiă. Hmâo mơnuih ƀơi Đắk Lắk, ƀôdah Gia Lai, ƀôdah Kon Tum ñu cai trị, hmâo mơnuih Thanh Hóa, Nghệ An ñu cai trị ƀiă. Tuy nhiên, chúng ta phải tìm cái nguyên nhân nào xảy ra chuyện đó. Và những người nào làm thì người đó chịu. Chúng tôi không muốn nói là mình bỏ bê họ, nhưng mà mình nói người nào làm thì người đó chịu. Còn người dân thì vô can, không có được quyền đụng tới cái quyền dân quyền của họ. Họ không can thiệp, bây giờ tự nhiên bắt 100 người nhốt đánh đập rồi nhận bừa như vậy, ai mà chấp nhận thì chúng ta tạm thời trong hoàn cảnh này, chúng ta vẫn từng bước một. Nếu mà mình có được sự cảm tình của cộng đồng thế giới, của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, thì từ đó chúng ta sẽ có những cái bước tiến tốt hơn. Tôi xác định lại, tại Bộ Yua anŭn kâo ƀuh tơlơi pơhiăp anai hăng tơlơi tôm klôm mĕt wa. Đảng Cộng sản Việt Nam soh hoàn toàn. Laih dơ̆ng ñu lĕ djơ̆ mơ̆ kơ tơlơi sơkai Yuan anai ñu phát biểu kơ tơlơi nong họp trong nhóm cộng đồng người Việt anai lĕ anŭn ñu lĕ anŭn ta hmâo ƀô bê kơ ñu. Người nào làm người đó chịu. Samơ̆ djơ̆ mơ̆n chịu hiư̆m pă tơlơi chịu lĕ. Yua dah mơ̆ng lŏn ƀu djơ̆ sa čô lŏn kơ pô hlơi, lŏn kơ ană ƀôn sang. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu lĕ ta pơhiăp ƀơi anai ƀu hmâo hiăp kơ tơlơi độc lập ôh. Ta lui hĭ độc lập. Hiư̆m pă ta gah ană ƀôn sang Đêga ta ruăt wê, tui ơi mơtuôt lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ đúng, ñu lĕ. Ƀu hmâo yua tơlơi độc lập ôh, ñu kơ tơlơi tự trị. Ƀơi anŭn thêm khuyến chốt ñu ta ruăt wê ƀơi anŭn. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ta ră anai lĕ ta tự trị ta sui laih. Tui kâo ƀuh anŭn mĕt wa. Mă mơ̆ng rơnŭk hlâo hlơi pơdjai. Ơi yă mĕt wa ta ƀing kơ ñu đơi yơh. Anŭn ră anai dŏ ih ƀuh anŭn Yuan pia vừa đấm vừa xoa. Ayŏng adơi ñu pơpŭ đôč Bắc Nam sĕ. Yua anŭn tơlơi tôm klôm kơmơi kiăng yơh gleh hăng tơlơi mơtă mơtăn rĭm čô kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi pơñen. Ta anăm tŭ hlung kơtang tuan ôh. Ñu pơhiăp anŭn găl. Samơ̆ ih thâo lah arăng yơh vừa đấm vừa xoa tơ ñu mơsĕ đôč. Anŭn ñu lĕ ih ƀuh mơ̆, tơlơi djai anŭn bị thương, tơlơi djai ƀơi anih Dak Lak sa Y Tiêu hay Y Ktu anŭn lĕ. Hmâo mơ̆ mơnuih ƀơi giăm anŭn djai, mơnuih mơ̆ng taih soh bị thương hăng tơlơi djai. Thanh Hóa, Nghệ An. Ñu kiă kriê ƀơi lŏn anih tring Dak Lak. Mơ̆ng anŭn hlâo ñu kiă kriê chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo giám sát ôh người dân mơ̆ng anŭn kơ̆t ñu kiă. Ñu âu bừa đih, ñu nao tŭ nao čai, tui hluai ñu, ñu ƀu thâo trên trái đất là gì, cứ ñu là trên hết. Đó, ñu kiăng ngă anŭn. Anŭn tơ kơmơi pơhiăp mơđung đĭ anŭn ƀiă đăm djai ñu anŭn ƀiă. Sơrơban sơrơbâo kah ñu năng ƀiă hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga lŏn ala ta ñu pih. Ih ƀuh mơ̆ ia čroh hnoh sa ia mơta anŭn, ia mơta anŭn hnoh ia mơta lĕ. Ƀu djơ̆ prong anai mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm đă rơnŭk. Ia anŭn lĕ ta yua krih kơphê. Ia anŭn lĕ ta ngă pơdai. Ia anŭn lĕ ta mơñum. Tăp năng mơnơi pŏk sơmao. Đúng ta ta đuaĭ yua ia sa ia mơta anŭn. Samơ̆ yua hơget anai, Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng ñu kiăng chiếm đoạt abih bang ană ƀôn sang Đêga đuaĭ abih, ƀuh ñu pơtuh ia ƀâo brŭ. Anŭn ñu tuh ia ƀâo brŭ hiư̆m pă ană ƀôn sang ta phản ánh đĭ, lĕ rui đu ôn đĭ hiư̆m pă ñu lĕ chống người thi hành công vụ, chống chính quyền, phá rối an ninh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai lĕ. Ta ƀuh mơ̆, găl mơ̆ ta ƀuh. Yua anŭn kơmơi dŏ ta ih ƀôn bơi mơi kiăng ruă rơwe ayŏng adơi plơi pla tŭ pơ Mi tơ anăm lĕ leh luh tơ ñu ôh. Anăm ñu tự trị tơ ñu ôh. Hră pleh tự trị ñu ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, tự trị mơ̆ng rơnŭk đưm dih, rơnŭk Bảo Đại đưm dih, Nguyễn Văn Thiệu đưm dih. Ta tự trị leh. Hlơi pơdjai. Mĕt wa khua mơtuan đưm đă hlâo dih. Ƀing tự trị, ƀing dŏ gah, ñu ƀu djai ta anai yơh. Phrâo thŭn 75 anai, thâo cộng sản mĕt wa. Rơnŭk hlâo hlâo kơ anŭn ƀu djai cộng sản ôh djai ta. Ñu ayŏng adơi ñu mơsĕ, mơ̆ hmâo phara ôh. Tơ anŭn tui kơmơi ƀuh mĕt wa, samơ̆ ayŏng adơi ta pơmĭn pơkŏn, mĕt wa, mĕt wa ta pơmĭn pơkŏn kơmơi ƀu thâo. Samơ̆ mơi thâo ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, ta tŭ mŭt, ta kiăng mă ană rơmung, ta mŭt amăng rơmung kơ thâo. Mŭt amăng rơmung ta thâo kuê lăng ană ƀôn sang ta, mŭt amăng rơmung ta lĕ prai ană ƀôn sang ta dơ̆ng. Brơi rơmung ta, ană rơmung ta ƀơ̆ng ană Đêga ta ñu djơ̆ mơ̆. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ñu ƀu găl ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anŭn tŭm kơ lŏm kơ mơi mơdah đĭ krăp brơi mông hăng tơlơi mơthưr. Anăm lĕ luh kơ ñu ôh. Yua thŭn blan anai, thŭn čŏt, thŭn rih pih kơ Yuan lĕ. Yuan ôh hmâo mông ta mông anai yơh, mông ta tui găl đĭ, mông anai tui lĕ kơ lĕ, hơnai. Ñu yua công lý, pơdŏ đĭ pih păng phung djuai mơnuih. Hlơi dưi kơdŏng đĭ, hlơi ñu či hmâo yơh. Yua dah thŭn čŏt Mi lĕ, čar Mi lĕ, ñu mă bruă mơ̆ng 2025 anai brơi, čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng, čar ƀơi hmâo kơnăp ñu či pơkra pih păng. Samơ̆ čar anŭn khŏm hmâo tơlơi pơkah. Tơdah čar hmâo tơlơi pơkah ôh, kơ dŏ anŭn mrŭng mrŭng tơ anŭn lĕ ñu thâo čih ôh, thâo krao. Anŭn ta. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yet lem kơ anai, lăm lơ truh kơ tlâo anai. Mơthưr tar ƀar lŏn ala sem tlang tơlơi ruă.